Terus kitai dalam Tuhan. Puji meh Tuhan, Raja kitai, Raja mulia diau di sorga. Titih meh Yesus Tuhan kitai, Titih meh Yesus Tuhan kitai. Jesus meh jalai ngagai Apai, idup meruan diau di sorga. Idup dalam Tuhan, nadai pengirau ati. Maya penusah datai, Yesus bisi mantu. Idup dalam Tuhan, ati semampai senang, laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Mansang terus kitai dalam Tuhan, mansang terus kitai dalam Tuhan. Puji meh Tuhan, Raja kitai, Raja mulia diau di sorga. Idup dalam Tuhan, nadai pengirau ati. Maya penusah datai, Yesus bisi mantu. Idup dalam Tuhan, ati semampai senang, laban Tuhan meri pengaga dalam ati. Mansang terus kitai dalam Tuhan, mansang terus kitai dalam Tuhan. Puji meh Tuhan, Raja kitai, Raja mulia diau di sorga. Selamat malam ngagai kita semua. Selamat bertemu dalam pengerindu Jesus Kristus ngagai kita semua buka ke malam tu. Nama berita kita menyadi? Aku percaya kita tetap, tetap berpengerai, ah, kita tetap likun, kita tetap lantang dalam Tuhan. Taja pa kitai lama enda betemu, tang aku selalu besampi kepada kita menyadi ngambika Tuhan tetap ngibun nyaga ngemata kitai, ngambika uh, kitai uh, selalu berpengerai serta selalu betuai ke Tuhan siku aja dalam pengarap kitai. Jadi sebedau kita deka mai jaku Tuhan, aku deka uh, mai kita besampi dulu ngambika Tuhan uh, tauka Roh Kudus Tuhan nerangka jaku Tuhan tu di dalam ati kitai, ngambika jaku Tuhan tu nyadika pelasar di dalam pengarap kitai. Okay, besampi dulu kita menyadi ah sebedau kita deka macha jaku Tuhan baka ke lemai hari tu. Allah Taala Apai kami ti pemadu bekuasa, terima kasih Tuhan laban nuan Tuhan beraja ti idup ti berkuasa. Kami besampi mega Tuhan Jesus baka ke malam tu mega awak ke masa ti manah tu endur kami perlu belajar jaku nuan, ninga jaku nuan nyadika penegap lalu pengarap kami. Terima kasih Tuhan Jesus Kristus awak ke jaku nuan tu nyadika pengering penegap dalam pengarap kami Apai. Terima kasih Tuhan, puji nama nuan Tuhan Jesus, dinga sampi sembiang kami. Dengan nama Tuhan Jesus aku udah besampi. Amin. Jadi aram kitai macha jaku Tuhan, kitai muka dalam Matius pasal 8 ayat 5 sampai. 13 kitai macha jaku Tuhan dalam Matius pasal 8 ayat 5 sampai 13. Baka tu ke munyi jaku Tuhan ti dibacha kitai baka ke malam hari tu. Jesus ngeraika siku kuli pemesai orang Rome. Lebuh Jesus tama ngagai nengeri Kapernaum, siku pemesai soldadu Roma betemu enggau iya. Minta saup iya, ku iya, Tuan, nembiak aku sakit gali di rumah, enda ulih engkebut lalu merinsa amat. Ku Jesus bejaku enggau iya, Aku deka kin lalu ngeraika iya. Tang ku pemesai nya bejaku, Tuan, rumah aku enda patut alai nuan datai. Tak bejaku aja lalu nembiak aku deka gerai. Laban aku empu bekereja di baruh orang, lalu aku mega bisi soldadu dipegai aku. Aku bejaku ngagai siku, Mupuk kami, lalu iya mupuk. Aku bejaku ngagai siku, Datai kitu, lalu iya datai. Aku bejaku ngagai ulun aku, Kereja tu, iya lalu ngereja. Lebuh Jesus ninga nya, iya balat alit ati lalu bejaku enggau ngagai orang ke nitihka iya. Enggau bendar aku madah ngagai kita, indah di menua Israel deh aku nadai udah kala tetemuka pengarap ti baka tu. Aku madah ngagai kita, mayuh orang deka datai ari timur enggau ari barat, lalu duduk makai enggau Abraham, Isak enggau Jakop dalam rumah dalam Perintah serega. Tang orang ke patut bempu perintah nya deka dibuai ngagai endur ti petang, alai sida deka nyabak sereta begerit ngeli. Jesus lalu bejaku ngagai pemesai soldadu nya, Mupuk meh nuan, utai ti dikarapka nuan deka nyadi. Nembiak pemesai nya lalu gerai betul-betul ba maya nya. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Jesus Kristus, baka ke malam tu, aku mai kitai enggau siti bunsu ajar iya nya pengarap semakin bertambah manah. Nya bunsu ajar ti ka dipelajar kitai baka ke malam tu. Nyadi enti kitai meda jaku Tuhan ba Matius pasal 8 ayat 5 sampai 10 tauka sampai 13. Nyadi enti kitai meda ba ayat ke 10. Ji kitai meda ba ayat ke 10, Tuhan Jesus muji pemesai pengarap pemesai rumah nya. Tuhan Jesus muji pemesai pengarap pemesai orang rumah nya. Ku Jesus bejaku, Enggau bendar aku madah ngagai kita, indah di menua Israel deh nadai udah kala tetemuka pengarap baka tu. Ku jaku puji Tuhan Jesus ngagai pemesai orang Roma ti bejaku enggau iya nya nyadi. Nyadi pengarap baka tu meh pengarap ti ti dikedekaka kitai. Nyadi pengarap pemesai orang Roma tu Ngembuan siti pengarap ti idup. Ngembuan siti pengarap ti aktif, ukai pasif pengarap baka tu. Di tengah-tengah masalah ke ataupun di tengah-tengah utai ti nyadi aba maya nya menyadi. Nyadi menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Tuhan Jesus Kristus, bekenika pengarap kitai ulih semakin betambah manah. Tu siti ari jaku tanya ti perlu ditemu kitai. Bekeni ke pengarap kitai ulih semakin hari betambah manah? Nyadi kesatu, ari utai ti ti dipeguna kitai di dalam pengidup. Kitai meda iya ari segi gari kitai menyadi, kitai meda iya ari segi pemakai kitai enggau ari segi utai bukai mega. Kitai ulih macha tu tadi dalam Matthew pasal 6 ayat 25 ngagai 34. Di dalam Matthew pasal 6 ayat 25 ngagai 34, Tuhan Jesus menyadi dalam jaku Tuhan dalam Matthew tu, Tuhan Jesus enda ngasuh orang irau ati ke utai ti dipeguna sida iya. Baik ke nya gari, baik ke nya pemakai, baik ke nya utai bukai. Nama kebuah Tuhan Jesus enda ngasuh orang irau ati ke pasal utai ti dipeguna sida iya? Kebuah? Laban Tuhan Jesus ulih ngenyukupka semua utai ti dipeguna sida iya menyadi tauka utai ti utai ti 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 dipeguna kitai besehari-sehari dalam pengidup kitai. Nya alai Tuhan Jesus enda ngasuh kitai. Irauka nama utai ti dipeguna kitai besehari-sehari dalam pengidup kitai. Baik ke nya pemakai, baik ke nya gari, baik ke nya nama indah. Laban Tuhan Jesus Tuhan ti chukup badas. Iya deka ngenyukupka segala utai ti dipeguna nuan di dalam pengidup nuan menyadi. Bisi siti cherita menyadi. Bisi siko indu. Nyadi indu tu tadi iya kelalu tauka iya ngembuan mayuh anak indu. Siko indu tuai re tu. Indu tuai re tu menyadi iya ngemayuh iya ngembuan mayuh anak indu. Nyadi bisi mega anak indu iya di Semenanjung Malaysia, bisi mega anak indu tadi bekereja di menua bukai, bisi nyadi cikgu tauka kereja perintah menyadi. Nyadi indu tu tadi iya kelalu irau. Nyentuk ke indu tu tadi enda entu nyengala ulih tinduk menyadi ketegal ti kelalu irau baka nya. Iya irau ke anak iya bisi penanggul, bisi penusah ti nyadi ba menua orang menyadi. Nyentuk ke indu tu tadi enda ulih tinduk. Nyentuk ke indu tu tadi enda entu nyengala ulih makai ketegal ditepan pengirau ti chukup balat amat. Nya alai menyadi ti dikerinduka aku di dalam nama Tuhan Tuhan Jesus Kristus, ukai enda ulih kitai irau. Laban kitai percaya Tuhan tetap nyereta ba kitai percaya Tuhan mega tetap nyaga. Kitai percaya ba Tuhan mega enda ninggalka kitai menyadi. Nya alai kitai anang tekelalu irau Nama utai ke nyadi tauka nama utai ke dipeguna kitai menyadi laban kitai nemu Tuhan iya selalu ngenyukup Tuhan kitai pechaya mega Tuhan mega enda kala ninggalka kitai mega. Nyadi nyadi seterusnya menyadi kitai meda ari segi pengelantang tauka pengelikun. Dalam Mazmur pasal 91 ayat 1 sampai 16. Nyadi jaku Tuhan tu teleba dibacha kitai dalam Mazmur 91 ayat 1 ngagai 6. Nyadi, Tuhan mega menyadi Iya besemaya deka nyaga kitai. Di dalam Masmur pasal 91 ayat 1 ngagai 16, Tuhan mega semaya deka meri pengelantang ngagai kitai. Nya alai menyadi uhh lebuh maya kitai ninga rita Covid 19 tu menyadi uhh ti kelalu balat amat nyadi khususnya di menua bukai, secara mensia kitai sigi selalu takut kitai. Sechara mensia kitai selalu irau ati, sechara mensia kitai mega selalu takut. Tang kitai pechaya menyadi bahawa Tuhan enda ninggalka nuan. Iya tetap uhh nyaga nuan, Iya tetap ngemataka nuan, Iya tetap meri pengelikun ngagai nuan mega. Nyadi jaku Tuhan menyadi jaku ti uhh ulih ngenegapka pengarap kitai semua. Nya alai, lebuh kitai bepanggai ba Tuhan, kitai enda tenda mega kitai nyaga diri empu. Kitai mega enda tenda kitai mendingka jaku perintah menyadi. Anak baka utai ti nyadi di menua bukai. Kitai meda bala utai ti nyadi di menua bukai, contoh nya di menua Amerika kah. Nyadi, mensia enda ulih nyaga. Nama-nama nya tauka mensia enda mendingka jaku perintah nya ku ba sida maya amat sida iya bebadi tauka maya amat sida iya udah nadai menyadi. Nyadi uhh tu utai ti perlu ditemu kita menyadi bahawa kitai percaya uhh bahawa Tuhan iya tetap meri pengelantang, iya tetap meri pengelikun ngagai kitai. Nyadi taja pen uhh penusah ti nyadi didinga kitai kemaya ditu mega kitai tetap bepegai ba Mazmur 91. Bahawa Tuhan iya enda ngeleka kitai tetap enta iya tetap nyaga kitai mega. Okey. Seterusnya menyadi nama utai dipeguna kitai ari segi pemakai ari segi pemakai rohani kitai mega. Au. Dalam Matthew pasal 4 ayat 4 kitai ukai idup ari roti aja tang idup ari jaku Allah Taala mega. Tu utai ti perlu ditemu kitai. Betul menyadi. Kitai ukai semina idup ari roti aja tang kitai beridup ari jaku Allah Taala. Ti tau ngenegapka pengarap kitai. Nya alai Tuhan nya selalu ngenyukupka kitai secara rohani mega menyadi bahawa Tuhan, Tuhan ti chukup badas, Tuhan ti chukup manah mega. Okey. Baka ni ke pengarap kitai ulih semakin betambah? Nyadi poin kedua, ari disiplin kitai empu mega. Ari disiplin kitai empu. Kitai ulih macha dalam 1 Timoti pasal 4 ayat 7. 1 Timoti pasal 4 ayat 7. Nyadi ti kitai meda dia Tuhan ti kitai meda da Rasul Paul madah ngagai Timoti ngambika sida iya ulih nyeliahka nempu ari ninga cherita kelulu laban cherita nya ukai bepun ari Allah Taala. Ku dalam Timoti, ku dalam satu Timoti pasal empat ayat tujuh, Seliahka diri ari ninga cherita kelulu laban ukai ari Allah Taala. Nyadi, kitai mega mesti bisi disiplin ke diri empu kitai mega. Kitai anang selalu neleba ke diri empu ninga cherita kelulu kitai au. Enti kitai meda ba kitai Iban chukup mayuh cherita kelulu ti didinga kitai dalam radio, kitai ninga cherita kelulu mega. Nyadi, nyadi cherita kelulu tu menyadi iya enda ulih enda ulih meransang kitai dalam pengarap cherita kelulu kitai didinga kitai. Nyadi cherita tu semina cherita aja, cherita enda betul. Iya ulih kai meransang kitai da pengarap tang mega semina utai ti uhh tau tau disebut kitai baka cherita dongeng cherita kelulu tu. Nya alai uhh jaku Tuhan madah ngagai kitai ngambika kitai enda neleba ke diri empu ninga cherita kelulu. Tang kitai patut kitai ninga cherita tauka kitai patut kitai macha uhh macha jaku Tuhan tu cherita ti betul ti tau ngenegap kitai di dalam pengarap kitai mega. Okey. Nyadi baka ni ke pengarap kitai ulah mansang ketiga ari pengidup kitai tuchi ya. Tu mega penting dalam kitai meda dalam 2 Timoti pasal 4 ayat 4. Nama ku jaku Tuhan dalam 2 Timoti dia Rasul Paul madah ngagai Timoti dia, Anda limpang ari ajaran ti betul, eh, ari ajaran ti bendar, selalu bepanggai ba jaku Tuhan tau Ngeringka pengarap kitai lalu nyadi teladan ba pengarap mega. Ha, tu jaku Tuhan ti chukup badas amat, enda limpang ari ajaran ti ajaran ti ti bendar mega. Nyadi kitai mega perlu bejaga lebuh maya kitai udah perechayaka Tuhan, kitai patut ngelala ni utai ti pelesu, ni utai ti uhh ni utai ti betul. Nyadi ajaran ti betul nya bepun ari jaku Tuhan meda. Nya alai kitai enda ulih kitai uhh ngelimpangka derempu ari ajaran ti bendar. Mayuh amat ajaran-ajaran ti uhh enda entu berapa betul didinga kitai baik dalam media sosial kitai ari uhh ari uhh nama nama nya ari telefon kitai kini nama-nama aja ti didinga kitai. Mayuh amat ajar-ajaran ti uhh enda entu nyengala te. Ba nentu nyengala te bepegai ba jaku Tuhan ajaran baka nya. Nya alai kitai perlu nemu, nya alai perlu kitai minta Roh Kudus Tuhan bejaku dalam ati kitai lalu kitai minta penemu ari Tuhan ni ajaran ti betul, ajaran ti betul tau dititih kitai. Tang enti nya ajaran ti ngasuh kitai keliru uhh anang meh kitai nitih ke iya, kitai ulih ninga kini tang anang nitih ke iya laban kitai nemu uhh ajaran nya enda mai kitai ngagai nama nya ngagai ajaran ti laban ajaran nya limpang ari ajaran ti bendar ari jaku Tuhan nya. Nyadi nya alai Paul muji uhh muji nama nama nya ini Timoti. Ti kitai meda dalam 2 Timoti pasal 1 ayat 5. Paul muji pengarap ini Timoti, ini Timoti ti benama Lois enggau indai iya ti benama Eunice. Nyadi Duit tu nyadi duit ku ti ngembuan pengarap ti idup, pengarap ti tegap mega ti perlu nyadi chunto ngagai kitai mega. Nyadi selaku orang tuai menyadi ah, selaku orang ti udah percaya ke Tuhan udah chukup lama udah tuai ba pengarap kitai, kitai enda tau enda nyadi chunto ti badas dalam ruang bilik kitai. Kitai meda Paul muji uhh ini Timoti ti benama Lois. Paul mega muji indai Timoti ti benama Eunice ngembuan pengarap ti idup, ngembuan pengarap ti ti teguh, ngembuan pengarap ti tetap mega. Baka nya mega kitai menyadi. Kitai mesti ngembuan pengarap ti teguh, tetap awakka orang deka meda kitai ba kitai tu tadi anembiak Tuhan ti bepegai teguh ba Jaku Tuhan. Okey. Baka ni ke pengarap kitai ulih semakin betambah manah ari penanggul tauka penusah ti nyadi? Kitai meda dalam 2 Tesalonika pasal satu ayat empat, Nya alai kami empu temegah ke kita di mua semua eklisia Allah Taala ketegal kita tan ati enggau pengarap kita, taja pen kita natka semua macham penusah enggau semua macham pemerinsa enggau penusah. Nyadi, enti kitai meda ba surat Tesalonika tu, Paul muji orang ba Tesalonika ketegal nama ketiga sida tadi ulih tan dalam pemerinsa. Raban eklisia orang dia sida tan dalam pemerinsa menyadi. Nyadi, sepengudah kitai perechayaka Tuhan, kitai enda ulih lari ari ari penanggul. Sepengudah kitai perechayaka Tuhan, kitai enda ulih lari ari pemerinsa ti datai nuntung kitai. Tang kitai nemu menyadi lebuh kitai tan da pengarap kitai, lebuh kitai tan dalam penguji menyadi, dia deh jaku Tuhan madah kitai deka diberi Tuhan uhh tauka kitai deka nerima semaya ti udah diberi Tuhan pasal pengidup ti meruan, pasal pengidup pengidup ti kekal belama-lama menyadi. Nya alai aku pechaya awakka kitai tetap ngentapka pengarap kitai ba Tuhan anang bekinsit kitai menyadi. Okay. Nyadi jaku simpul ti perlu ditemu kitai baka ke lemai tu mega, pengarap kitai harus selalu kuat tauka aktif maya kitai dituntung penusah laban Tuhan enda akan ngelengkaka kitai. Iya selalu nulung kitai dalam keadaan kitai maya kitai asai ke enda ulih angkat agi. Ingat, Tuhan Jesus tetap nulung kitai maya kitai dalam penusah. Okay, nya aja jaku Tuhan. Tuhan berkat ke kitai semua. Amen.